Nijile muchungya tei nijini kok bai ba chwng ma porijiya. Kokborok bhasha patdan kore jacche. এইরকম ত্রিপুরা ভাষা, বর্ণ, শব্দ, বাক্য, সংখ্যা, 7 দিনের নাম আগে আমরা জানতো না। Bo chini i Kokborokno lagwi kwbangma fight khaijak. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel, Gam Kwrwng De. Ang bo gamse. So, tini ekta nok bai kaisa video share khaino. Omo khe de chini Khagrasori o tabuk bwswk je gari thang. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel, Gam Kwrwng De, ang bo gamse. So, tini nok bai ekta kok share khainai. Omo wngkha de ijangni Khagrasori ni chini all indigenous cherai rok, Changma wnglang, tini Mukuk wnglang, tini chini Tripura, Tiprasa cherai rok wnglang. All tabuk je jani kok bai bok lekha ma porinai. But agi rogo chwng cherok phuni rok tong phuni, chwng primary rogo tong phuni, chwng kintu chini Kokborok bai chwng ma porijiya. Porinile muchungya tei nijini kok bai ba chwng ma porijiya. Because omtwi hai kaiwi bo process khai rijiya sorkar rok irini, omni bagwi ma porijiya phle. But tabukni cherai rokni bai gam wngnai. Nijini kok bai ma pori khai bo nijini cultural, nijini oitijjo ni lagwi aro kaham khai bo si thanai, bo imano lagwi bo aro happy bo wngnai. Chini Khagrasori ni school rogo primary o tabuk students rokno, cherai rokno nijini kok bai bok tabukni theke lekha pora ma khainai. Chini Khagrapur primary school o bo tabuk Kokborok bai lekha ma porinai. Aro all Chakma, Mukuk, bongni kok bai bo bok tabuk lekha pora ma porinai. ষষ্ঠ শ্রেণী থেকে নবম শ্রেণী পর্যন্ত শিক্ষার্থী আছে। তো ককবরক ভাষা পাঠদান করে যাচ্ছি 1 সপ্তাহ যাবত। আমাদের এটা কোর্স হবে 6 মাস। তো 6 মাসের মধ্যে আমরা যতটুকু সম্ভব এই যে যেমন বর্ণ, শব্দ, বাক্য, তারপরে বিভিন্ন জিনিসের নাম, ওইটা ওদেরকে শিখাবো। আমি যখন এখানে পাঠদান শুরু করি, দেখা যায় কোনো শিক্ষার্থীরা, ছেলেমেয়েরা তাদের মানব ভাষা, নিজস্ব ভাষায় লেখা বর্ণগুলো কি জানতো না, চিনতো না। মাতৃভাষায় জানতে ও শিখতে পেরে খুশি এই শিক্ষার্থীরা। আমি আগে নিজস্ব মাতৃভাষা সম্পর্কে কিছুই জানতাম না। এই ক্ষুদ্র নিগোষ্ঠী ভাষা শিক্ষণ কেন্দ্রে শিখে নিজস্ব মাতৃভাষা বর্ণ সম্পর্কে কিছু শিখতে পেরেছি। এইরকম ত্রিপুরা ভাষা, বর্ণ, শব্দ, বাক্য, সংখ্যা, 7 দিনের নাম আগে আমরা জানতো না। বর্ণমালা, সংখ্যা, বাক্য, সপ্তাহের দিন গণনা। মারমা ভাষায় ব্যঞ্জন বর্ণ শিখতে পেরেছি এবং ব্যঞ্জন বর্ণের চিহ্নগুলো শিখতে পেরেছি। Nungjahungno Durga Puja o bo ijang atani rinai risa kan rwjak, because young generation rok jate palogwi thangya twi hinai. Chini je kamung chumung, chini je kok tong, chini je all cultural, all oitijjo chini omno dore rakhini bagwi hinai, bongno phunukni bagwi, bongno si rwnani bagwi hinai. Omtwi hai kaiwi chini ijang rinai risa kan rwkha, even nungni oijang bo rinai risa kan rwkha, nobang nungjak birat naithokjak mwtai rok. Oijangni Tiprasa buru rok wnglang, chini ijangni all Tiprasa Tripura borok wnglang, chwng churuk bo naio chini cultural no chwng dore rakhini hinoi. But situation wngkha arai chini ijangni buru rok, Tiprasa buru rok omtwi hai khai na chwng support maya. Ageo pho, to omni bagwi omtwi hai khaiwi chalo bo khai manliya. But tabuk omtwi hai khai support rwkha, to tabuk lai omtwi hai chalo wngnai wngkha already. Chini ijangni Khagrapur ni primary school o bo tabuk cherai rokno chini Kokborok kok bai se phwrwngo. Tini Bangla wnglang, mathematics wnglang, English wnglang, all omo Kokborok bai se kok swijak. Yo tabuk cherai rok gam khai chini kok no bo swrwngnai, chini kokni tini bathai, wathai, balai all in all tabuk borok omno, cherai rok tabuk omno porinai swrwngnai. So ang lai ibono birat happy wngkha because omni bagwi chwng ma poriya, but in future chini bwsa bwthai rok ma porina omni bagwi. Durga Puja rok khai rinai risa kamwi phunukha, tabuk chini kok bai lekha pori phunugwi tabuk bui rogo students rok primary ni wnglang tini bui rogo ma porino Kokborok bai omtwi khaiwi phunukjaknai because sorkar bo kisa nungthok, sorkar kisa nungwi obono kisa uansukthok nungwi bobo kisa chwngno support khaithok. So chwng jodi phunukya khai saya khai so bobo barai khai chwngno support khai manthai. Emni le omtwi wngwi thango je phunugwi bo sagwi bo lai awas uthai lai support manya. So chwng ibono continue khai chwng khai thanjanai. Achai phuni chwng chini mani kok se sao chini Kokborok le. So chwng imo bai se chwng tini nungkha sio, chwng si mankha. Chwng imo important ma rwnai because imo se chini bukhukni, chini je chwng achai phuni simi, chini je salaio, je bukhuk daio, chini je kok, omo chini Kokborok kok se chwng sago. So ang lai omno sao je chini Kokborok kokno chwngbo important rwthai, respect khaithai, sathai. Oijangni bwrwi rokbo chini i Kokborokno lagwi kwbangma fight khaijak ang nukjak net rogo bo. Chini Kokborokno nokbo bwswk jora omni bagwi bwswk jora fight khai. So ang bo omno uansugo. Chini jangni bwrwi rokbo nongni support rwgwi nongni pasio tongnai. So nokbo arkhai chini pasio tongdi phile. Omtwi rokbo nukjak nongni oijang ata school ni uniform rinai risa rwgwi omo khaimani. So omo rok birat kaham se. So I hope chini jangta rogo bo omtwi rok khai khai gamung khamung, but omtwi hai possible wngdi wngya ang siya. Tabuk se chini ijang ata Khagrasori o omtwi Kokborok bai students rokno lekha phwrwngnani bagwi omtwi hai uddog nakha bo. Ma nongni oijang ta rok lai onek agio maybe Kokborok rok bai omtwi hai phwrwngna students rokno school rogo. Ijang ata khaina situation omtwi wngwi thango. Mane support system kisa kom abo. Aboni bagwi na isuk agai thamya. To tabuk se nungmani omtwi kisa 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 wngdok le chini ijangni Tiprasa borok rokno wnglang, tini all indigenous borok rokno wnglang tabuk omtwi kok sanani, omtwi Kokborok bai je jani bongni kok bai porinani bo tabuk sujok mankha. So I hope nok ani video no gam manjak khaibo, ano subscribe khaidi. So hambai jotono ani video naitongni bagwi, naini bagwi malai naro next video rogo nok bai another vlog rogo. So hambai jotono, respect.